Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Subhanakallahumma la nuhsi sana'an 'alaika kama athnayta 'ala nafsik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril adim. Allahumma alimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min hali ahli nar. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin wa qala ar-risalatu ay hadihi utawi iki iku ar-risalatu risalah iku ar-risalatu risalah arsalisatu kang nomor 3 asalisatu kang nomor 3 fit targhibi ing dalem demenake anjuran fit targhibi ing dalem demenake fi jama'atil isya'i ing dalam jamaah salat isya wa subhi lan sholat subuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kala ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man utawi sopone wong iku sholat sapa man al isya'a ing isya fi jama'atin, ini fi bisa bermakna fi jama'atin kelawan berjamaah, fakaan nama mongko koyok sak temene fakaan nama koma mongko koyok sak temenen diri ake sopoman nisfal laili ing separone wengi. Waman lan utawi sopone wong iku sholat lamun sholat sopoman asubha ing sholat subuh fi jama'atin kelawan berjamaah, fakaan nama koma mongko koyok sak temenen diri ake sopoman al-laila ing wengi kullahu yaus kabehane. Bismillahirrahmanirrahim. Kita masuki risalah yang nomor 3 sesuai judul ya, Arbaur Rosail 4 risalah. Kita masuki risalah yang ketiga, itu apa sih isinya? Fitarghib fi jama'atil isya wa subhi, yaitu anjuran untuk melakukan sholat subuh dan sholat isya secara berjamaah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shallal isya fi jama'atin faka'annama qama nisfal lail wa man shalla subha fi jama'atin faka'annama qama lailakul lahu. Rasulullah SAW berkata, barang siapa yang sholat isya dengan cara berjamaah maka dia sudah menghidupi setengah malamnya. Berarti misalkan kalian diparingi nggak tahajud, tapi kalian pas lagi isya sholatnya dengan berjamaah, itu sekalian dapat pahalanya gampangannya setengah malam. Waman sholat subuh fi jama'atin faka'annama qama lailakul lahu. Dan misalkan lebih baik lagi ya, kalau misalkan sholat subuhnya berjamaah, itu sama dengan menghidupi keseluruhan malamnya. Wa qala lan ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atqalus sholati utawi abot-abote salat, atqalus sholati utawi abot-abote salat alal munafikina ing atase wong munafik, alal munafikina ing atase pira-pira wong kang munafik iku sholatul isya'i salat isya wa sholatul fajri lan salat subuh. Walau ya'lamuna lan lamun ngerti sopo munafik ma ing ganjaran fihi makang tetep ing dalam isya wa subuh, la atau mongko bakal yakti nekani sopo munafik huma ing isya wal fajar walau hadruan senajan kelawan ngesot. Bismillahirrahmanirrahim. Rasulullah SAW berkata, sholat yang paling berat bagi para munafik adalah sholat isya dan sholat subuh. Walau ya'lamuna ma fihi ma la ta'atauhuma walau habwan. Misalkan Rasulullah terang-terangan memperlihatkan ganjaran daripada jamaah sholat isya dan sholat fajar, maka para munafik ini akan bergegas-gegas untuk sholat. Maksudnya rugilah, gamanya rugi kalau nggak sholat. Walau habuan, bahkan di sini dikatakan walau habuan, meskipun sholatnya susah payah, mereka akan belan-belani untuk sholat. Soalnya bagi mereka misalkan nggak sholat kan rugi. Ini misalkan diberi tahu, berarti kan emang ganjarannya gede. Walaqad hamamtulan
yaktine teman-teman nejo sapa ingsun an amura ing yen to perintah sapa ingsun bisolati kelawan salat fatukoma mongko den diriake apa salat summa amura nuli perintah sapa ingsun rajulan ing wong lanang fayusolli nuli salat sapa rajul bin nasi kelawan menungso tumma antaliko nuli budalan sapa ingsun mai sertane ingsun birijalin kelawan pira-pira wong lanang iku ma'ahum sertane rijal huzamun utawi gulungan min hatobin sangka kayu bakar min hatobin sangka kayu bakar ila qaumin maring kaum la yashhaduna kang ora padha hadir sapa kaum as-sholata ing salat fa uharrika nuli ngobong sapa ingsun alaihim ing atase kaum buyutahum ing pira-pira umahe kaum binari kelawan bismillahirrahmanirrahim walaqad hamamtu an amur bis sholati fatuqama summa amara rajulan fayusalli bin nas Tuma antarikum maaf. Pokoknya misalkan ada orang dia nggak mau berjamaah, maka Rasulullah akan umpamanya bawa rombongan laki-laki yang mana orang semuanya itu bawa kayu bakar. Maksudnya rumahnya dibakar. Soalnya mereka nggak mau menghadiri sholat ini ya, cuman merdi-merdi lah gampangnya mengingatkan kalian bahwa jamaah itu gampangnya sangat-sangat ditekankan. Terus wa fi riwayatin lan ketutur ing dalam riwayat wa fi riwayatin lan ketutur ing dalam riwayat wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalam riwayat anna Rasulullah utawi sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku fakoda kelangan sapa Rasulullah iku fakoda kelangan sapa Rasulullah nasan ing menungso fi ba'di sholati ing dalam sebagiane salat faqala mongko ngendikan sapa Rasul laqad hamamtu yaktine bakal temen-temen nejo sapa ingsun an amura ing yen perintah sapa ingsun rajulan ing wong yusolli kang salat sapa rajul bin nasi kelawan menungso summa ukhalifa nulayani sapa ingsun ila rijalin maring pira-pira wong lanang ya takhallafuna kang padha ngeri sapa rijal anha sangka annas fayuhriko mongko den fayuhroko mongko den bakar sapa alaihim rijal bihuzamil hatabi kelawan gulungan kayu bakar buyutum fayuhroko mongko den bakar alaihim ing atase kaum biuzamil hatobi kelawan gulungan kayu bakar opo buyutuhum piro-piro umae rijal ya pokoknya misalkan dia nggak mau berjamaah yo ini lebih kayak misalkan kayak awas ya kamu misalkan diulangin lagi ntar aku gorok misalkan gitu kan kadang kan cuman bentuk ancaman yang nggak bener-bener dibakar kan nggak manusiawi. Wa fi riwayatin lan ing dalam riwayat qala ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laula ma fil buyuti lamun ora ono utawi ing dalam umah lamun ora ono ma utawi perkara fil buyuti ing dalem umah minan nisa ing sangka pira-pira wedok wa dzurriyyati lan anak aqamtu mongko bakal diriake sapa ingsun sholatal isya'i ing salat isya fa amartu mongko perintah sapa ingsun fityani ing pira-pira wong enom ingsun yuharrikuna merintah apa yuharrikuna alem bakar sopo fityani ma ing perkara fil buyuti kang tetep ing dalem umah binari kelawan geni. Dalam riwayat Rasulullah SAW berkata, jika saja di dalam rumah-rumah itu gak ada anak-anak, gak ada perempuan-perempuan, orang-orang yang tidak mendirikan sholat ini qamtu sholatal isya fa amartu fityani yuharriku nama fil buyuti binan nari, maka Rasulullah kan
memerintahkan para sahabat untuk membakar segala sesuatu yang berada di dalam rumahnya. Ya, ini cuman merdi. Wa an Ibnu Umar sangko Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala kunna ono sapa kita ida fakoda nalikane kelangan nalikane kelangan sapa kita arrujula ing wong lanang fil isya'i ing dalam salat isya wal fajri lan salat subuh. Asakna mongko mikir elek sopo ingsun bihi kelawan rojul adzonna ing zon penyana yakni negesi sopo ingsun ya dununa podo nyono sopo sahabat annahu ing sak temene rojul iku munafikun orang munafik. Dari Ibnu Umar radhiyallahu an berkata bahwasanya misalkan ya dia ketika berjamaah terus misalkan dititeni, oh kok aku nggak ikut, terus kita ini maksudnya kita di sini itu adalah para sahabat itu suudon, kok ini nggak jarang jamaah sholat isya sama sholat subuh, jangan-jangan ini adalah apa? Ini adalah orang munafik gitu. Ya ini annahu munafik. Iki ceritanya Ibnu Umar piyambak ya. Itu kan ada ya sahabat Rasulullah siapa namanya? Abbas. Sayyidina Abbas. Bukan. Yang mata-matanya Rasulullah siapa? Pokoknya kan ada salah satu sahabat itu gamanya diberi list daftar lah, gama dikasih list daftar orang-orang munafik pada zaman itu. Jadi kayak sahabat siapa ya? Sayyidina Umar atau Sayyidina Utsman ya? Sayyidina Umar kayaknya. Kalau misalkan orang itu gak mau nekani salah satu yang mati dari orang-orang munafik itu, dia pasti ngelihat orang itu dulu. Misalkan orang itu nggak sholat, Sayyidina Umar nggak ikut sholat soalnya tahu gitu. Kalau orang itu udah dikasih daftar, itu siapa ya nama sahabatnya? Kamu pernah kedengaran ceritanya? Pernah? Belum? Aku kurang iki sih masalah seperti ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong iku istatoa kuasa sopoman minkum songko sira kabeh ayasyada ing yen hadir sopoman as-sholata ini ing dua sholat al-isya ayo sholat isya wa subhalan sholat subuh walau habuan senajan kelawan berangkang fal yaf'al mongko becik nglakoni sopoman. Rasulullah SAW berkata, barang siapa yang mampu untuk melakukan dua sholat ini, sholat subuh dan sholat isya, walau habuan meskipun cara datangnya itu dengan cara berangkat, berarti kan dengan susah payah. Maka misalkan masih bisa berangkat jamaah sholat isya dan sholat subuh, fal yaf'al maka lakukanlah. Wa qala lan ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man utawi sopone wong iku sholat lamun sholat sapa man al isya'a ing isya fi jama'atin kelawan berjamaah faqad akhadha mongko temen-temen ngalap sapa man bihadhihi kelawan bagiane man min lailatul qadri sangka lailatul qadar. Ini masalah lailatul qadar kan kita nggak tahu ya lailatul qadar itu kapan datangnya. Ada yang bilang hari ganjil 10 hari terakhir, tapi kan beda-beda ya. Kan kadang ada jatuhnya 21, kadang 27, kadang 25. Terus gini pertanyaan, misalkan Muhammadiyah sama NU kan kadang tanggalnya beda. Terus misalkan sekarang 27, Muhammadiyah 27-nya besok, terus apakah Lailatul Qadarnya 2? Kan nggak tahu kan, nggak ada yang tahu masalah Lailatul Qadar. Cuman cara jalan keluarnya gimana? Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sholal isya fi jama'atin, yaitu dengan cara sholat isya dengan berjamaah. Misalkan selama bulan Ramadan kamu jamaah isya, seluruhnya itu jamaah isya, insyaallah dapat fadilahnya Lailatul Qadar. Itu maksudnya gitu ya. Kan kita nggak tahu kan Lailatul Qadar kan gini loh. Kadang orang-orang itu pas malam-malam ganjil bener-bener
Masya Allah, tabarakallah, ngajini sampai 10 juz kadang misalkan kayak gitu kan. Kadang ada yang benar-benar ngejar Lailatul Qadar, padahal kan namanya Lailatul Qadar itu kan hanya diketahui oleh orang-orang tertentu atau ya orang-orang khusus, hanya Allah yang tahu. Jadi gini, misalkan ada orang sholat, ada orang ibadah kayak gitu, tujuannya Lailatul Qadar bukan karena Allah, berarti kan bisa merubah niat, seseorang yang aslinya ibadah itu untuk Allah, cuman gara-gara dia, ya Allah aku lagi ngejar Lailatul Qadar semoga aja dapat, ya gak apa-apa berharap. Tapi misalkan ngelakoninnya itu bukan karena Allah, ya sama saja. Jadi ya sewajarnya saja, misalkan rajin ya sekalian dari awal Ramadan sampai akhir Ramadan rajin, jangan cuma gara-gara tanggal rajin barang apa, tanggal ganjil barangkali Lailatul Qadar ya jangan gitu ya. Berarti dari awal harusnya udah biar ini malaikat iki laput tuh kok tumben temen. Wakola ya nggak salah sih, ya nggak salah, nggak lagi menyalahkan, cuman kan jadi kan niatnya itu berbelok, yang aslinya untuk Allah malah untuk kerono Lailatul Qadar. Wakola landikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man utawi sopane wong iku sholat lamun sholat sapa man fi masjidin ing dalam masjid jamaatan kelawan berjamaah arba'ina kelawan 40 apa lailatan wungine la tafutu kang ora tertinggal ingman opo at takbiratu takbir al ula kang pertama minar rakaati sangka rakaat al ula kang pertama kata ba mongko nulis sapa Allah lahu kang goman biha kelawan sebab jamaah arba'ina lailah itkon ing bebas minan nari sangka neraka. Rasulullah SAW berkata, barang siapa yang sholat di masjid secara berjamaah selama 40 hari 40 malam berturut-turut la tafutuhu takbiratul ula, yang mana dia itu selama 40 hari itu tidak pernah tertinggal takbiratul ihram. Berarti imam takbiratul ihram dia langsung takbiratul ihram. Kan kadang ada orang yang misalkan imamnya takbir nungguin setelah Fatihah lagi takbir biar nggak terlalu lama, kan ada gitu kan. Biasanya kalau taraweh imamnya udah baca Fatihah masih duduk, kan kadang kayak gitu kan. Itu kan gak menangi, namanya gak menangi takbiratul ihram, gak menangi dari pertama lah gampang gitu. Kan biasa kan kalau tarawih kan gak langsung takbir kan kalian, biasa kadang duduk ngobrol dulu, gak jelas anak-anak santri biasa. Tapi ya gak semua kan, gak semua kayak gitu. Cuman kan aku juga pernah jadi santri, ntar orang-orang di belakang pada ribut, ntar imamnya ruku baru pada takbir, biasa kan kayak gitu kan. Astagfirullah. Untungnya sholat tarawih ya, bukan sholat wajib. Ini minar raqatil ula kataballahu lahu, dari rakaat pertama kataballahu lahu biha itqan minan, maka Allah akan menulis dia itu selamat atau terbebas dari api neraka. Wa qala nandika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong iku tawaddo alamun wudu sapa man tsumma ata nuli nekani sapa man al masjida ing masjid fasalla nuli salat sapa man rakaataini kelawan 2 rakaat, ini salat tahiyatul wudu ya, tahiyatul masjid qabla al-fajri dalam sadurunge subuh, tsumma jalasa nuli lungguh sapa man yusolli hale salat sapa man al-fajr ing salat subuh kutibat mongko den tulis apa salatuhu salate wong yauma idin ing dalam dino iku fi sholatil abrori ing kelawan koyok salate poro abror wa kutiba dan den tulis fi wafdir rahmani ing dalam rahman. Faqala Rasulullah SAW. Untuk hari ini cukup sekian dulu. Ternyata belum dilanjutin. Semanten mawon ngapunten ingkang kata, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.